Teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ve shinˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ lawˉ peuˬ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Le ngaˬ hui chi teˇ hkui liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ shawˉ pawˍ taˍ henˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw leh gaˬ la taˍ ve liꞈ henˇ yaˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˉ hpaˇ ceˇ caˇ yaˇ nehˬ bon lawˬ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawˉ peuˬ tawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui ve teˇ tawn maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ awˬ lawˉ peuˬ teˇ tawn G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ shehˇ yuˬ pon laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ aˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ loꞈ la tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yanˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ lawˉ peuˬ teˇ tawn nawˬ htaꞈ g'a k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'a k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. K'awꞈ caˇ leh nyi taw teˇ tawn bon lawˬ k'oˍ pui kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu geh teˇ geh chehˇ leh awˬ hoˉ tehꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ teˇ yanˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Awˬ lawˉ peuˬ teˇ pfuhˍ chiˇ mvuh chehˇ laˇ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ loꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh chehˇ laˇ, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw leuˆ k'ai chehˇ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'awˬ nyi chiˇ mvuh peuˬ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chiˇ mvuh chehˇ laˇ. Chiˇ mvuh chehˇ laˇ, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw leuˆ k'ai chehˇ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'awˬ nyi chiˇ mvuh peuˬ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, cawˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve hk'aw lo chiˇ mvuh ve leh naˆ caˇ lo teˇ ceuˬ ha lehˬ chehˇ htaˇ laˇ, dawˇ haˍ htaˇ laˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ lawˬ laˇ hpu a htaˇ ve chaw chiˇ mvuh lo, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha cawˬ ve. Nawˬ ngaˬ hui hk'oˆ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ a yaꞈ kanˇ paˆ htawˇ maˇ heˆ. Bon htaꞈ dawˇ nawˇ G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh, nyi ma nuˇ nehˬ ve hk'aw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, cawˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve hk'aw lo chiˇ mvuh ve leh naˆ caˇ lo teˇ ceuˬ ha lehˬ chehˇ htaˇ laˇ, dawˇ haˍ htaˇ laˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha cawˬ ve, chaw yaˇ g'a hpehꞈ ve hk'aw lo chiˇ mvuh ve leh laˇ caˇ lo teˇ ceuˬ ha lehˬ chehˇ htaˇ, naˬ dawˇ haˍ htaˇ naˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ lo laˇ hpu a htaˇ ve chaw chiˇ mvuh lo, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha cawˬ ve. Yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ha lehˬ htaˇ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ htaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyiˇ pun teˇ pun ko dawˇ taˍ k'oˆ ve, k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ caˉ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. ဖြေရှင်းကောင်းရှင်းနိုင်လိမ့်မယ်။ ခါတန်လူအသီးနဲ့ ခါတန်လူအစွမ်းနဲ့ ဖြေရှင်းနိုင်တဲ့အရာတွေရှိတယ်။ အရှေ့မှာပင်လယ်ကြီးကာဆီးထားတယ်။ အနောက်မှာဖာရောမင်းစစ်တပ်ကြီးနဲ့ ဘယ်လိုလုပ်မလဲ။ ဘယ်သူကူမလဲ။ ဒီဒုက္ခတွေထဲ အရာရာဖြေရှင်းပေးနိုင်တဲ့ဘုရား၊ အရာရာလွတ်မြောက်စေတဲ့ဘုရား၊ ကိုယ်တော်ရှိမှ ဒီဒုက္ခတွေနဲ့ မပြောပလောက်ပါဘူး။ ညိုမှုန်တစ်ခုလုံး အရာရာသူပဲ လမ်းပြနေခဲ့တယ်။ အရာရာသူပဲ ထိန်းချုပ်လုပ်ထားတယ်။ ကိုယ်တော်ရှိရင် မစွမ်းဆောင်ပါပဲ ဖြတ်ကျော်နိုင်တယ်။ ကိုယ်တော်တတ်နိုင်တယ်။ လုပ်နိုင်တဲ့အရာဟာ တိုင်းတာတစ်ခုပဲ။ ဉာဏ်ပညာနဲ့ ဖြေရှင်းကောင်းရှင်းနိုင်လိမ့်မယ်။ တစ်ခါတည်းလူအသိနဲ့ တစ်ခါတည်းလူအစွမ်းနဲ့ ဖြေရှင်းနိုင်တဲ့အရာတွေရှိတယ်။ အရှေ့မှာပင်လယ်ကြီးကာဆီးထားတယ်။ အနောက်မှာဖာရောမင်းစစ်တပ်ကြီးနဲ့ ဘယ်လိုလုပ်မလဲ။ ဘယ်သူကူမလဲ။ ဒီဒုက္ခတွေထဲ အရာရာဖြေရှင်းပေးနိုင်တဲ့ဘုရား၊ အရာရာလွတ်မြောက်စေတဲ့ဘုရား၊ ကိုယ်တော်ရှိမှ ဒီဒုက္ခတွေလည်း မပြောပလောက်ပါဘူး။ ညိုမှုန်တစ်ခုလုံး အရာရာသူပဲ လမ်းပြနေခဲ့တယ်။ အရာရာသူပဲ ထိန်းချုပ်လုပ်ထားတယ်။ ကိုယ်တော်ရှိရင် မစွမ်းဆောင်ပါပဲ ဖြတ်ကျော်နိုင်တယ်။ အရာရာဖြေရှင်းပေးနိုင်တဲ့ဘုရား၊ အရာရာလွတ်မြောက်စေတဲ့ဘုရား၊ ကိုယ်တော်ရှိမှ ဒီဒုက္ခတွေလည်း မပြောပလောက်ပါဘူး။ ညိုမှုန်တစ်ခုလုံး အရာရာသူပဲ လမ်းပြနေခဲ့တယ်။ အရာရာသူပဲ ထိန်းချုပ်လုပ်ထားတယ်။ ကိုယ်တော်ရှိရင် မစွမ်းဆောင်ပါပဲ ဖြတ်ကျော်နိုင်တယ်။ ကိုယ်တော်တတ်နိုင်တယ်။ Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ te puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a shehˍ hpaˇ lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ hk'aw yaˇ awˬ hk'aw lo, awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a shehˍ hpaˇ G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ peuˬ shawˉ pawˍ k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh taˉ leh bon lawˬ ve teˇ tawn loꞈ e tuˬ yoˬ. laˇ tuˬ le. Yeˍsuˆ, daꞈ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ yawˇ shiˆ baˬ laˇ. Dawˇ law kuiˬ taˍ tuˬ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh, teˇ nyi le yawˇ shehˍ k'ai laˇ chehˇ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve co ha po dawˇ law kuiˬ. Ngaˬ geh yawˇ chehˇ ve k'o, hk'aˬ lo g'a k'ai ve htawˇ, dawˇ haˍ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ngaˬ k'ai hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ po kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ po daꞈ jaˇ ve g'aˇ va kuiˬ cawˬ. Dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ tawˇ taˍ maˇ g'a. Ngaˬ co ha awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve co ha po dawˇ law kuiˬ. Ngaˬ geh yawˇ chehˇ ve k'o, hk'aˬ lo g'a k'ai ve htawˇ, dawˇ haˍ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ngaˬ k'ai hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve co ha po dawˇ law kuiˬ. Ngaˬ geh yawˇ chehˇ ve k'o, hk'aˬ lo g'a k'ai ve htawˇ, dawˇ haˍ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ngaˬ k'ai hpehꞈ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ Awˬ pa lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ mawˬ htawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui Awˬ pa lo chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui yaˇ nehˬ mawˇ htoꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh loꞈ-a veuˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˍ joˇ chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ hk'aw g'a puiˉ ve, yawˇ hk'aw laˇ puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haꞈ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. Haꞈ haꞈ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ lawˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a lawˬ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve music henˇ ve tiꞈ daˇ yaˇ teˇ hpaˍ. Shi tawˇ hkawˇ g'aw ve နေ့ပွင့်ဦး နေ့ဖြူစင်၊ ဖူးဖူးစံ မေ နေ့စံထွန်း၊ ဇူလိုင် မိ ယလဲၣ်ပို၊ ပောဝေဦး၊ ကျွန်စမိုင်းပော၊ စကားပိုရှိ။ Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haꞈ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 21. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 7. G'uiˬsha nawˬ oˇ bon tawˇ nyi puiˉ pa taw nawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ lehˬ, chaw yaˇ maˇ yaˇ maˇ k'oˆ, to maˇ k'oˆ uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yaˇ taˇ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 52. Shi tawˇ hkawˇ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 66. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ lawˉ ca-oˆ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Shi tawˇ hkawˇ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7, ka naˉ 7. Lawˬ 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 k'o g'a tuˬ yoˬ. Ca loˬ ca k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˇ loˬ htawˇ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Nyi a kaˍ la tuˬ ve ehˍ ehˉ leh hpyoˇ na tiˍ le. Hpu taˇ shaw ve shaw chehˇ htaˇ, solo kaˇ laˇ tuˬ ve shaˍ maw maˇ ga daꞈ laˇ. Ngaˬ yuˬ laˬ leh lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve nawˬ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ nawˬ htawˇ leh, ngaˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ loˬ mehˍ. Ngaˬ nyi ma ngaˬ co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htawˇ, ngaˬ yuˬ laˬ leh nawˬ htaꞈ taˇ laˇ ve. Haꞈ pehnˇ ve nawˬ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ nawˬ htawˇ leh, ngaˬ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ nawˬ ve kanˉ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve awˬ to htaꞈ htawˇ, nawˬ loˍ kuiˬ hk'aw yeˇ shiˍ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve, daꞈ ve awˬ meh cawˬ piˇ. Yaꞈ kuiˬ cawˬ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve hk'aw chi loꞈ la htaˇ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ iˉ laˇ ve, Yeˍsuˆ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hkui sheh paˇ lo, ngaˬ yuˬ laˬ leh lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve nawˬ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ nawˬ htawˇ leh, ngaˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ loˬ mehˍ. Ngaˬ nyi ma ngaˬ co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htawˇ, ngaˬ yuˬ laˬ leh nawˬ htaꞈ taˇ laˇ ve. Haꞈ pehnˇ ve nawˬ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ nawˬ htawˇ leh, ngaˬ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ nawˬ ve kanˉ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve awˬ to htaꞈ htawˇ, nawˬ loˍ kuiˬ hk'aw yeˇ shiˍ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve, daꞈ ve awˬ meh cawˬ piˇ. Yaꞈ kuiˬ cawˬ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ, venˇbaˆ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve hk'aw jiˆ loꞈ la htaˇ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ iˉ laˇ ve Yeˍsuˆ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ paw, nawˬ ve kanˉ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve awˬ to htaꞈ htawˇ, nawˬ lo kuiˬ hk'aw yeˇ shiˍ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve, daꞈ ve awˬ meh cawˬ piˇ. Yaꞈ kuiˬ cawˬ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve hk'aw jiˆ loꞈ la htaˇ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ iˉ laˇ ve Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ daꞈ jaˇ. Teˇ geh bon laˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ kehˬ jaˇ ve shinˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hpeuꞈ paˉ yaˇ nehˬ suhˉ co ca kuiˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, a hk'e laˬ maˇ heˆ leh, teˇ g'aˇ taˇ tuˬ a ciˉ yuˬ laˇ taˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ tcuh laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ lo kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ teˇ nyi hk'a maˇ suh leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ, taˇ tuˬ geh teˇ geh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nyi a kaˍ ve Yawˇnaˍdaˆ leh awˬ chawˇ. Hello, hello. Hello. G'uiˬsha ve bon k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ hk'a chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Le g'a ve chaw k'o teˇ geh hk'a chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ g'a te chehˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaꞈ laˇ ve bon, nawˬ awˬ hk'aw taˍ leuˉ k'ai piˇ. Loˍ ve caˇ tuˬ dawˇ tuˬ teˇ hpaˍ, loˍ ve hpu shi bawˬ jeˬ htawˇ kaꞈ, teˇ nyi le ngaˬ hui htaꞈ yawˇ piˇ laˇ chehˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma luˬ ve, g'aˇ va kuiˬ ca maˇ mawˬ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ chehˇ laˇ ve, ngaˬ ve vaꞈ suhˍ hk'e nyi chehˇ htaˇ, vaꞈ meuˇ hk'a shuˍ suhˍ hpfuhˇ laˇ le, yaꞈ nyi k'o, ngaˬ chaw daꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ moˍ ngaˬ hui hk'oˆ biˇ sheˍ chehˇ ve, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˇ chehˇ ve, tawˆ la chehˇ ve g'uiˇ tuˉ hk'e, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ chehˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma luˬ ve, g'aˇ va kuiˬ ca maˇ mawˬ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ chehˇ laˇ ve, ngaˬ ve vaꞈ suhˍ hk'e nyi chehˇ htaˇ, vaꞈ meuˇ hk'a shuˍ tsuhˇ hpfuhˇ laˇ le, yaꞈ nyi k'o, ngaˬ chaw daꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ moˍ Ngaˬ hui hk'oˆ biˇ sheˉ chehˇ ve, nawˬ haꞈ peꞈ uiˍ ve teˇ ceuˬ, co co taiˍ taiˍ chehˇ ve, tawˆ la chehˇ ve g'uiˬ tuˬ hk'e, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ chehˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ biˇ sheˉ chehˇ ve, nawˬ haꞈ peꞈ uiˍ ve teˇ ceuˬ, co co taiˍ taiˍ chehˇ ve, tawˆ la chehˇ ve g'uiˬ tuˬ hk'e, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ chehˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A poˍ hk'ai laˇ tuˬ ve naˍ dawˇ bon laˇ. Teˇ pawˆ htaˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo niˬ naˍ meh ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ lehˬ chi neˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh liꞈ hkawˇ k'a gaˇ puiˉ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hkawˇ maˇ taˆ gaˬ ceˇ k'oˆ ma. Te leh yawˇ yaꞈ taw htaꞈ pa taw liꞈ hkawˇ maˇ k'a ceˇ. Teˇ nyi htaˇ gaˬ leh yawˇ aˉ hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ tawˆ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˉ tuˬ k'aꞈ meuˆ taˍ meuˆ ve awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ k'aˇ ve ceˇ. Te leh yawˇ hk'e oˇ ve awˬ hkawˇ k'aˇ suh g'aꞈ k'ai leh, ca nyi teˇ yanˇ htaˇ a puˍ k'o teˇ yanˇ htaꞈ mawˬ ve ceˇ. Te leh yawˇ oˇ ve a puˍ k'o paˇ awˬ k'ai leh ca na nyi ve naˉ, A pa, nawˬ ve nawˬ meuˆ ve meh na sha jaˇ, hk'aˬ hk'e te meuˆ ve le k'oˆ leh na nyi piˇ leh oˇ ve a puˍ hk'e k'oˆ ve ceˇ. Yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ kaꞈ chi neˉ htaˇ ngaˬ kaꞈ meuˆ puiˉ ve maˇ heˆ, ngaˬ hk'aˬ coˇ caˇ leh meuˆ puiˉ la ve k'oˆ piˇ ve ceˇ. Te leh oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh niˬ naˍ yawˇ kaꞈ coˇ caˇ ve naˉ, hk'e te yawˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ cheuˬ jaˇ ve a shu dawˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lehˬ, a shu yawˇ ve yawˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ oˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ chi hk'e ceh te baˬ taˍ ve maˇ te naˉ, oˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve g'aˇ uiˍ kuiˬ teˇ maˬ g'a k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ g'a coˇ caˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ liꞈ htaꞈ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ ka ve iˉ miˆ shehˉ. zawˬ maˬ. Nehˬ shaiˍ zuhꞈ hk'oˆ naˉ, teˇ hkeh ngaˬ chi nawˬ yehˬ bawˆ baˬ. A nehˬ tuˬ chi nawˬ a, a sehˉ a hpeꞈ piˇ daꞈ, teˇ hkeh yehˬ chi guiˬ naˉ. Yaꞈ yaꞈ riˍ daiˇ kaꞈ, teˇ hkeh yehˬ hteˇ g'aˇ hpehꞈ la, chi nawˬ yehˬ shinˍ daꞈ chehˇ, a cheˇ daiˇ teˇ hkeh a hpehꞈ taˍ. Yaꞈ yaꞈ riˍ daiˇ kaꞈ, teˇ hkeh yehˬ k'awꞈ hpoˆ taˍ, hpehꞈ tiˉ neˇ neˇ baˬ. Hk'oˆ dawˇ lo shiˍ yaˇ, chi nawˬ baˬ a pyuˇ pyaˇ maˬ, chi nawˬ yehˬ lo saˍ naˍ, neˇ myoˇ neˇ yehˬ daiˇ maˬ. Yaꞈ yaꞈ riˍ daiˇ kaꞈ, teˇ hkeh yehˬ k'awꞈ hpoˆ taˍ, hteˇ shaˉ suh baˬ. A chi nawˬ yehˬ bawˆ hteˇ maˬ. Leh pyaˇ chi laiˉ daiˇ maˬ. Hk'oˆ dawˇ shehˍ nehˬ daꞈ daꞈ, a chi nawˬ baˬ maˬ lawˬ laˇ neˇ daꞈ. Yaꞈ yaꞈ riˍ daiˇ kaꞈ, teˇ hkeh yehˬ hteˇ g'aˇ hpehꞈ la, chi nawˬ yehˬ shinˍ daꞈ chehˇ, a cheˇ daiˇ teˇ hkeh a hpehꞈ taˍ. Yaꞈ yaꞈ riˍ daiˇ kaꞈ, teˇ hkeh yehˬ k'awꞈ hpoˆ taˍ, hpehꞈ tiˉ neˇ neˇ baˬ. Hk'oˆ dawˇ lo shiˍ yaˇ, chi nawˬ baˬ a pyuˇ pyaˇ maˬ, chi nawˬ yehˬ lo saˍ naˍ, neˇ myoˇ neˇ yehˬ daiˇ maˬ. Yaꞈ yaꞈ riˍ daiˇ kaꞈ, teˇ hkeh yehˬ k'awꞈ hpoˆ taˍ, hteˇ shaˉ suh baˬ. Teˇ hkeh hteˇ g'aˇ taˍ, teˇ hkeh a hpehꞈ taˍ, teˇ hkeh bon hpoˆ taˍ, hteˇ shaˉ suh baˬ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ k'ai la tuˬ ve Yuˇdaꞈ. Ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ iˉ taˍ leh bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ-a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, Saˍ laꞈ Htuˉ miˇ. Awˬ lawn peuˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ g'a chehˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ ve maˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'u yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chi yaˇ nyi sheˍ. Nawˬ hui laˬ taˉ ve awˬ ti, nawˬ hui chehˇ taˉ ve hk'aˆ hk'aw lo nawˬ hui chi nyi nyi, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon yehˬ k'aw jaw hk'aw lo laˬ ve chaw awˬ meuˇ meuˇ i k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, chi hk'awꞈ 2026, 2027, liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ ve awˬ ti, Nawˉ hpaˇ hk'u yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo g'a gaˬ la chehˇ peuˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ tuˬ awˬ pon gaˬ la ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ca tuˬ awˬ pon gaˬ la ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh gaˬ la kaꞈ gaˬ la, awˬ ti chi tiˉ ti awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ tehꞈ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn peuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo mui taˍ ve chehˇ taˍ ve uiˍ yaˇ i yaˇ teˇ g'aˇ le le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le lehˬ, laˬ tuˬ ve 10 hk'awꞈ maˇ heˆ k'o 20 hk'awꞈ gaˬ laˇ ve k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh sheh k'ai tuˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a uiˍ la ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ g'a cawˬ la ve yoˬ. G'a heh la ve yoˬ. Cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ cawˬ-e te leh, biˇ lawꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ biˇ lawꞈ leh te yaˇ leh, a shaꞈ ceh uiˍ k'ai leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ awˬ g'aˇ nyuˇ ve, co hpawˇ ha hpawˇ awˬ g'aˇ nyuˇ k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, hk'e k'o, a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ taˇ pyawˬ htaꞈ ceh nyi hk'aˇ suh leh te k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'a suh chehˇ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve, G'uiˬsha geh lo bon ca la ve ha lehˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ tiˉ k'o ngaˬ hui mvuh la peuˬ ve yoˬ leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ taw shehˆ taw hk'e pehˍ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Teh taˍ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 119 pawˆ piˇ ve, Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo ve liꞈ hpu tawˇ htaꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ chi awˬ hk'aw lo aˬ ma k'oˆ taˍ le. Chaw haˉ paˍ lehˬ, yawˇ ve nyi ma htaꞈ hk'aˬ hk'e te daꞈ kehˬ piˇ g'a tuˬ le. Nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ daꞈ kehˬ la hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, yaˇ nehˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui shaˍ tiꞈ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui nawˬ tu laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaˇ nehˬ lehˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. G'aˇ uiˍ shaˉ taˆ ve awˬ yanˇ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ dawˇ mawˬ a kaꞈ laꞈ haˉ te g'a ve awˬ yanˇ, k'ai k'oˆ k'o k'ai gaˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Teˇ hpawˇ law k'o, yaˇ nehˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ lehˬ leuˆ yuˬ tuˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ hpawˇ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˆ yuˬ tuˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ pfuhˇ ve, g'a taˆ hehnˇ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ cawˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve hk'e le, nawˬ chehˇ cawˇ ve awˬ ti kaꞈ chehˇ cawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hkuˇ nyu teˇ ceh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve k'oˆ loˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hkuˇ nyu oˇ ve teˇ ceh htaꞈ nawˬ ve uˉ geh peuˬ lo nawˬ teh leh uˉ geh maˇ te suhˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, hkuˇ nyu lehˬ hkuˇ nyu chehˇ kuiˬ lo g'a chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui uˉ hkeh mvuh tsuhꞈ tuˬ ve, uˉ hkeh mvuh tsuhꞈ caˆ teˇ htiˇ ve, sheˉ ngaˬ ha awˬ hiˉ haw cawˬ ve le. Oˇ ve lehˬ, uˉ hkeh mvuh geh lo chehˇ kuiˬ hpehꞈ htaꞈ pa taw leh, uˉ hkeh mvuh suhꞈ kuiˬ lo oˉ k'oˍ geh lo yawˇ g'a chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Yoˇsehꞈ ehˉ ve awˬ lawn htaꞈ ngeh chaweh ciˇ dawˇ nyi nyi, yawˇ lehˬ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hawˉ caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve yoˬ. Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma yawˇ htaꞈ beˬ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ ehˉ yawˇ chehˇ cawˇ ve awˬ ti chi hk'e leh, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma geh maˇ heˆ oˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve. Hk'e k'o, chehˇ kuiˬ chehˇ cawˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ ehˉ chi chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, haꞈ shaˉ ve, teˇ hpawˇ k'oˆ lo k'o hk'e leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ ehˉ huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo nawˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ caˇ daꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ yaˇ nyi sheˍ. Shinˉ nyi gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ yaˇ nehˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui hk'aˬ ve teˇ ceuˬ caoˬ nyi kaꞈ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ hpeuꞈ suhˍ iˉ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ guiˇ tawˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'e te ca hpehꞈ sheˍ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo laˬ htaˇ htaˇ leh, teˇ hk'aˆ leh teˇ hk'aˆ ca guiˇ tawˆ e ve awˬ yanˇ hk'e le ca hpehꞈ sheˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ, a shu yawˇ awˬ to, a shu yawˇ hk'aˇ nawˬ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htawˇ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ hk'e le a shaꞈ k'awꞈ caˉ leh teꞈ k'ai tuˬ ve, hk'e k'o, shu nyi leh henˇ yuˬ g'a tuˬ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chaweh ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh, chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ na nyi hkawˇ leh yaw hk'awꞈ laˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ Liꞈ hpu taw 119 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ taw ehˉ k'aw awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. A yaˇ htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw haˉ paˍ lehˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ. Le, hk'e k'o, chaw haˉ paˍ lehˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve Heˍbrehˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ-aˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve liꞈ mehˆ le. Naˆ-aˍ tehꞈ k'oˆ ve liꞈ mehˆ chi awˬ hk'e leh, chaw haˉ paˍ k'oˆ ve ceh tiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ aˬ. လူငယ် အသက်အရွယ်နုပျိုသူ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, naˆ-aˍ k'oˆ ve, chaw haˉ paˍ k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ k'awꞈ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw haˉ paˍ tehꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ taˍ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ taˍ ve awˬ hk'e leh, chaw haˉ paˍ lehˬ k'oˆ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ a shaꞈ nehˬ ve yaˇ nehˬ hk'a peu-eˬ awˬ ti chi teˇ ti awˬ hk'aw lo loꞈ-e taˍ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ le. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh g'a ve daꞈ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ taw ehˉ shehˆ taw pehˍ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peu te lawˬ lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ teh ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh ve, ngaˬ hui ve phone, ngaˬ hui ve cycle, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ve kaˇ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ cawˬ leh kaꞈ ngaˬ hui chehˇ maˇ g'a. Yawˇ maˇ cawˬ leh kaꞈ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. G'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lo, nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ daꞈ kehˬ la hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Heˍbrehˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'o, shaˍmaˆ tehꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ mehˆ chi htaꞈ le, tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e leh haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'o, chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ shaˉ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ho ko ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui chaw hk'awˇ chaw naˆ maˇ laˬ gaˬ tuˬ awˬ pon hko ko taˍ leh, awˬ shehˍ hpaˇ htawˇ yawˇ awˬ to shaw taˍ ve, maˇ hkawˇ k'oˆ k'o keˇ saˆ-o ve awˬ ceuˬ hk'e le kaꞈ shuˍ ve yoˬ. Te luˬ te shiˆ puiˉ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ maˇ loꞈ la g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hko ko ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, awˬ lawn chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le geh lo, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le geh lo, awˬ pa awˬ e a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve k'o hk'e leh, teˇ g'aˇ le le geh lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve, oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve phone hpehꞈ ve yoˬ. Phone awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh yehˇ maˇ jaˇ ve, hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh nyi ma hpfuhˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ, TikTok teˇ hpaˍ yehˇ ve, hk'e k'o Facebook yehˇ ve, awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw lo maˇ chaweh loꞈ-e chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'a suh chehˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ ve aꞈ kehˉ maˇ chaweh loꞈ-e chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ co-e, nyiˇ peˍ nyi awˬ co-e hpehꞈ htaꞈ pa taw leh, shu yehˇ ve hk'e le maˇ yehˇ k'o maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ yehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui TikTok nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a shiˆ nyi k'ai laˇ k'o maˇ jehˇ puiˉ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ hkanˍ caˇ jaw tuˬ yoˬ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ shuˍ tuˬ te laˇ chehˇ ve k'oˆ hk'e leh, awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ piˇ g'a law law, teˇ hpawˇ lo k'o ngaˬ hui htaꞈ social media htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ heˆ htaꞈ nawˬ hui htaꞈ hkanˍ caˇ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui nyi chehˇ ve phone teˇ hpaˍ screen time, ngaˬ hui nyi chehˇ ve, ngaˬ hui phone htaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi hk'aˬ hk'e ceh shawˍ teh leh yehˇ puiˉ tuˬ le, hk'aˬ hk'e ceh shawˍ teh leh yehˇ k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ ve te luˬ te sheˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ uiˍ la g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui lehˬ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui phone teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ maw chaweh nyi leh awˬ yanˇ maˇ g'a te sho tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hko htaꞈ ko ve hk'e le ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui ve phone htaꞈ htawˇ ko taˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, leuˉ leh ngaˬ hui laiˉ hk'oˆ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ laˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ chaweh cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, laiˉ hk'oˆ lo chi awˬ hk'e leh a to e hkawꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, hk'e k'o TikTok hk'aw k'o kaꞈ, ngaˬ hui mawˬ maˇ na lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ a shu teˇ hpaˍ htawˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve k'oˆ hk'e leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ mawˬ na ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ TikTok hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, haˍ taˆ hk'e le shaˉ shehˇ te leh ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ law laˇ chehˇ ve hpawˇ lo g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a loꞈ la tuˬ awˬ pon htawˇ, ngaˬ hui lehˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Teˇ shiˉ teˇ pawˆ bon yehˬ taˆ leh, shinˉ nyi teˇ nyi ceh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Shaˍ laꞈ lonˉ Moody a ma k'oˆ taˍ le k'oˆ hk'e leh, Liꞈ hpu lehˬ ngaˬ hui puiˉ cawˇ shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon ceh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ gu pa tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'aˇ transformation ngaˬ hui g'a pa ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a peˍ pa ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le g'aw tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi ve lehˬ, awˉ lawˉ peu te lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ lawn, awˉ lawˉ peu teˇ lawn henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ lawn teˇ lawn lehˬ, ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, g'aˇ nyu puiˉ ve yoˬ. G'aˇ nyu ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ loꞈ la puiˉ le k'oˆ hk'e leh, beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ loꞈ la puiˉ ve yoˬ. Leuˉ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh lo beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ leuˉ leh heh jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ bawˆ daꞈ sheˍ k'oˆ ve awˬ lawn nyiˇ lawn teˇ lawn htaꞈ k'awꞈ caˉ leh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ hk'awꞈ yaˇ ngaˬ hui chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve venˇ paˆ g'uˇ ceˬ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve chehˇ ti muiˬ ti htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, ID card hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve zuhꞈ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Aˬ sheh awˉ lawˉ peu te law awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ k'ai taˍ ve awˬ lawn hk'a shuˍ, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ, zuhꞈ kuiˬ hk'aw ceh chehˇ leh ngaˬ hui hpu nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ nyi chehˇ le. Ngaˬ hui hpu awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi chehˇ le. Pehꞈ ve tzuhˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi chehˇ laˇ. Maˇ heˆ k'o online လောင်းကစား te ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ laˇ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi co-e hkiˆ shaˉ jaˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ shiˍ taˍ ve online game te ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui caꞈ hk'e caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh te ve yoˬ. Shu maˇ maw kuˬ ceh chehˇ leh te ve yoˬ. Hteˇ g'a k'oˆ k'o le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve aˉ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ leh te ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve k'oˆ hk'e leh, teˇ hpawˇ lo tiˉ k'o yawˇ hui lehˬ, yawˇ hui te ve hk'e le, awˬ hpfuhˇ g'a ve yoˬ, awˬ peu g'a ve yoˬ le. Hpu maˇ chaweh g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve yawˇ hui g'a taˍ ve hpu shi oˇ ve teˇ hpaˍ chi maˇ yeˬ lawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve htaꞈ pa taw leh maˇ yeˬ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ htawˇ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ yawˇ hui bawˆ daꞈ tuˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hpu nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ hoꞈ ve ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpu awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hpu awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ ca tawˆ la puiˉ ve kaꞈ, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, laꞈ haˉ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve awˬ g'euˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ sheˍ, bawˆ daꞈ sheˍ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˇ ve 4 ka naˇ 7 awˬ hk'aw lo a ma k'oˆ taˍ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ taˍ-oꞈ. Nawˬ hui lo, nawˬ hui hpawˇ lo, nawˬ hui lo yawˇ hpaw tawˆ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve k'oˆ hk'e leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo ceh chehˇ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ lehˬ ngaˬ hui geh lo tawˆ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ g'a hpuˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpuˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa ve htaꞈ te taˍ ve Maˍteˍ Luˍtaˍ a ma k'oˆ le k'oˆ hk'e leh, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ jaw sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ 1000 g'aˇ hk'e taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ ceˇ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ leuˉ leh shiˍ la ve maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve k'oˆ ve chi hk'e leh, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ leh, ngaˬ hui jawˬ la ve, ngaˬ hui shiˍ la ve, chi htaꞈ pa taw leh, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a hkanˍ ve Hkriꞈ yaˇ 1000 g'aˇ hk'e taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a ci luˬ tuˬ awˬ pon tiˉ k'o, shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui bawˆ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ chi k'awˇ pawˆ ve chi mvuh laˬ tawˆ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo htawˇ maˍ laˇ taˍ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ leh nyi hk'aˇ suh ve aꞈ kehˉ, nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˉ leh nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a teh taˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ ve 12 ka naˇ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Chi miˬguiˬ yaˇ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve, nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Shu yehˇ ve hk'e le maˇ yehˇ, shu caˇ ve hk'e le maˇ caˇ, shu hpfuhˇ daꞈ daꞈ yehˇ k'o yehˇ gaˇ ve yaˇ nehˬ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, dawˇ tcuhˉ dawˇ mi ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˇ g'a te. Oˇ ve awˬ hk'e leh miˬguiˬ ve awˬ liˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaꞈ pa taw leh g'a yehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ ve 12 ka naˇ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ bawˆ daꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ, biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ, neˇ haiˬ yawˇ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ geh lo te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ taˉ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'a cuˇ tuˬ le. Liꞈ hpu htaꞈ ceh g'a cuˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ law teˇ law, shehˆ law teˇ law awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a ha lehˬ chehˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Te yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. 119 pawˆ ve 15 leh awˬ taw ehˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ chehˇ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˆ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ teˇ hkawˇ g'a k'oˆ lo k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve lehˬ te yuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Te yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ htaˇ, Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui cuˇ htaˇ, Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le g'aw leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh lo ngaˬ hui a shaꞈ g'aꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ la ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Vuiˬ yuˬ leh maˇ g'a, ngaˬ hui g'a coˇ caˇ ve yoˬ. Hk'e k'o leuˉ leh, ha lehˬ ve k'oˆ ve chi lehˬ ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ tiˍ baˆ tiˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ, nawˬ maˇ ha lehˬ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to miˇ teˆ ha lehˬ ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ oˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ha lehˬ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve ha lehˬ chehˇ le. Ngaˬ hui ve hpu htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ yanˇ peuˬ leh maˇ oˬ ve lehˬ, chi ve htaꞈ ceh ha lehˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ, ha lehˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ, ha lehˬ kuiˬ awˬ ti, hk'aˬ ve teˇ ti leuˉ leh ha lehˬ cawˇ jaˇ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ g'a tuˬ awˬ pon htawˇ loˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Maˇ hk'oˆ k'o hk'a leh, mvuhˇ eˬ liꞈ awˬ aˬ htoꞈ aˬ hpawehˇ dawˬ doˆ naˆ mvuhˇ eˬ liꞈ awˬ baˬ iˉ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ eˬ liꞈ awˬ oˇ ve chi hk'e leh ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve le, nyi hk'aˇ suh ve, nyiˉ tiˍ laˇ ve maˇ cawˬ, baˆ tiˍ laˇ ve maˇ cawˬ cawˬ te leh, ngaˬ hui ve loꞈ e saˍ daˆ, ngaˬ hui maˇ te k'o maˇ chehˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve htaꞈ pa taw leh ha lehˬ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ lehˬ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Nyi a nyi k'o, nyi sha lawˬ lawˬ e ve yoˬ. Nyi a nyi k'o, ha lehˬ lawˬ lawˬ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chi hk'e leh teˇ hkui teˇ yanˇ ceh law, ngaˬ hui laiˉ yehˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ ha teˇ hpaˍ htawnˍ leh laˇ hk'oˆ te piˇ a ve, teˇ dawˆ teˇ hpaˍ yehˇ leh te piˇ a ve, shu laiˆ pehꞈ laˇ ve, kawˇ maˇ pehꞈ laˇ ve, laiˆ g'a maˇ k'o leuˉ leh ha lehˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve ha lehˬ ve chi awˬ hk'aˬ mo hkanˍ-oˬ le. Maˇ hkanˍ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve ha lehˬ kuiˬ awˬ ti chi awˬ hk'aˬ lo le. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e geh lo, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw lo cawˬ ve, ngaˬ hui ve hkui yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ve, leuˉ leh ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le le g'aw yuˬ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ sheˍ. Leuˉ leh, ngaˬ hui ha lehˬ cawˇ ve awˬ ti, hkui yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le ha lehˬ chehˇ. Maˇ daꞈ ve awˬ liˇ, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ, te hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai leh a shaꞈ taˇ te. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ g'a ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ chiˇ a veuˬ. Awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te hpanˍ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, nawˬ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ law kuiˬ hk'a lehꞈ teh taˍ ve awˬ hk'aw lo te hpanˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇbaˆ te ve yoˬ. Venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw leh, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hpanˍ ceˬ taˍ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ chaweh cawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve nyi ma loˍ htaꞈ g'aꞈ ve awˬ hk'aw lo, te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ shiˍ taˍ htawˇ, nyi ma a loˍ taˇ pyawˬ a loˍ htaꞈ yuˬ baˬ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo, yawˇ toˇ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ceh tiˉ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo toˇ k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ ve g'aˇ i kuiˬ g'aˇ nyu kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ nawˬ shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ sheˍ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ piˇ laˇ taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo htawˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ chaweh cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve nyi ma loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ g'aꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ k'oˆ ve yaw ve, k'ai ve laˬ ve, toˇ ve yeˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ pon nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ g'a ve daꞈ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ lehˬ htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ meuˆ daꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve haꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ. Hk'aˬ ve teˇ ti hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ nawˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ ve yaˇ nehˬ, nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ htaˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ puiˉ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui venˇ hk'aw to hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpaˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve g'oˇ peˬ teˇ shiˍ awˬ pon miˬguiˬ cuˇ yiˍ htaꞈ maˇ ca ve awˬ hk'aw lo, awˬ baˬ lo kanˉ te chaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ k'aw jaw lo gaˬ la gaˇ kaꞈ gaˬ la maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ k'oˆ htawˇ, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw k'a hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa e maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve hkawˇ tehꞈ shawˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ a shaꞈ g'aꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pa e hkawˇ na ve awˬ hk'aw lo awˬ pa e htaꞈ hk'a lehˬ k'awꞈ te caˍ piˇ puiˉ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve hk'a shuˍ, liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ htaꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nyi teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Leuˉ leh chi hk'awꞈ 26, 27 cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ca tuˬ awˬ pon gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ chaweh cawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve daꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ leh meuˇ shuiˉ ve htawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Yawˇ hui liꞈ g'a henˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon te leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha awˬ bon te laˇ chehˇ ve, awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve pa taw leh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ ve, ceuˇ caˬ shaˍ laꞈ yehˬ k'a htaꞈ taˍ leh yawˇ geh lo laˬ mehˍ laꞈ sha g'a ga piˇ chehˇ ve, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ g'aˇ le le leh committee teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leuˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ htaꞈ paw piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. cawˇ daꞈ hui daꞈ ve teˇ ceuˬ hk'u yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh biˇ sheˆ chehˇ tuˬ awˬ pon htawˇ, bon lawˬ ve hk'a shuˍ, hk'u yaˇ awˬ moˍ kanˉ hk'a gu teh taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te biˇ te hawˆ g'a tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh g'oˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui geh teˇ geh mvuhˇ awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ htawˇ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Awˬ to chehˇ sha piˇ, nyi ma dawˇ sha piˇ. G'a kaˇ taˍ ve bon hkawˇ hk'a shuˍ a shaꞈ g'aꞈ teꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha piˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh g'a tuˬ awˬ pon htawˇ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, chi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca la ve, haꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. G'a kaˇ taˍ ve bon hkawˇ a hk'e le taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Kaˇ taˍ ve hk'a shuˍ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ htaˇ leh awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, g'a kaˇ taˍ ve bon hkawˇ awˬ pon awˬ bon uiˍ ve hk'a shuˍ, g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ shiˉ kaꞈ ma G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ la leh, shawˉ pawˍ na teˇ shiˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ k'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve, nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le te taˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ hk'e shawˍ laˇ leh, awˬ bon k'awꞈ caˉ leh naꞈ la tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ kaˇ ve Hoꞈ hkanˇ yaˇ nehˬ awˬ moˍ. Liꞈ hkawˇ k'a tuˬ maˇ heˆ-aw le. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ ceh hk'awꞈ paˉ mvuhˇ go ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tiꞈ hteˇ henˇ ve, kiˇ boˆ hteˇ henˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui meˬ ha pa teˇ ha pa lo g'a te taˉ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ puiˉ haˉ yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ awˬ yanˇ piˇ leh, yawˇ hui hteˇ ve henˇ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ hteˇ maˍ laˇ ve, k'a chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a te taˉ ve awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui te naˇ te ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, saˍ laꞈ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ le, maˇ heˆ k'o a nyi hk'awꞈ k'o awˇ ha pa ngaˇ ha pa nyiˇ ha pa te piˇ ve, ceh hk'awꞈ k'o g'a leh awˬ le ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh awˬ yanˇ piˇ laˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o maˇ taˉ yuˬ kaꞈ yuˬ kanˉ htaw ve htaꞈ pa taw leh, ceh hk'awꞈ chi awˬ ngaˇ ha pa teˇ ha pa le, teˇ nyi teˇ chiˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ henˇ laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o 22 nyi hpaˆ ceh le, 21 nyi, 22 nyi hk'e ceh le, yawˇ teˇ hpaˍ g'a henˇ jawˬ taˉ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'a leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hteˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ le. Ngaˬ hk'e le ve naˉ, hk'a dehꞈ dehꞈ hteˆ maˇ puiˉ ve teˇ hpaˍ le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ heˆ teˇ hpaˍ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a nyi hk'awꞈ kaꞈ henˇ-a le, yaꞈ sheh huiˍ hkanˇ teˇ mawˬ k'o hk'a leh a nyi hk'awꞈ kaꞈ ngaˬ hui geh ca henˇ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hui teˇ hpaˍ chi a ciˉ k'awꞈ to tehꞈ jaˇ-oˬ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui te naˇ te ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ paˍ maˇ cawˬ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Maˍ laˇ paˍ maˇ cawˬ k'o kaꞈ ngaˬ maˇ maˍ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh maˍ laˇ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ le a kuˬ nyi lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo g'a ga maˍ laˇ taˉ ve le awˬ lawn peuˬ teˇ yanˇ teˇ g'aˇ le ngaˬ hui saˍ laꞈ Htawˇ Miˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon te leh g'uˇ suhˍ lo a ciˉ tawˆ la laˇ sheˍ. Nyi g'aˇ teˇ g'aˇ k'o saˍ laꞈ Htawˇ Naiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon te leh g'uˇ suhˍ lo a ciˉ tawˆ la laˇ sheˍ. Hk'e k'o saˍ laꞈ Htawˇ Miˆ le awˬ suhˉ laˬ paˍ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ heˆ le. Chi yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ k'ai laˇ ve saˍ laꞈ Htawˇ Miˆ le. Yawˇ chi awˬ hk'a leh peuˬ taˉ ve le shehˆ ha pa ve awˬ yanˇ htaˇ paˍ vaiˉ lo bawehˆ hk'a dehꞈ yuˬ la yuˬ laˇ ve, BTh bawehˆ hk'a dehꞈ g'a taˉ ve awˬ hk'aw lo, ceh hk'awꞈ hk'e k'awꞈ k'awꞈ la leh ngaˬ geh teˇ geh yaˇ nehˬ awˬ hoˉ te leh le g'a ga sheh k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ chi awˬ hk'a leh awˬ ceh hk'awꞈ paˉ ngaˬ hui htaꞈ le kiˇ boˆ maˍ laˇ taˉ ve teˇ ha pa awˬ hk'aw lo le kiˇ boˆ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˉ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ nyi g'aˇ teˇ g'aˇ saˍ laꞈ Htawˇ Naiˍ le. Saˍ laꞈ Htawˇ Naiˍ k'o hk'a leh ngaˬ hui htaꞈ tiˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o saˍ laꞈ Htawˇ Naiˍ k'o hk'a leh awˬ le nawˬ hui hiˇ gaˇ dawˇ k'o yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw le suhˍ nawˬ hkanˇ g'a hk'oˆ lo yawˇ chi awˬ hk'a leh studio teˇ maˬ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a gaˇ k'o kaꞈ le ca k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hteˆ gaˇ k'o kaꞈ ca hteˆ hpehꞈ ve yoˬ naˉ ne le. Hk'e k'o hiˇ gaˇ k'awꞈ caˉ leh hiˇ gaˇ k'o k'o kaꞈ yawˇ ve yehˬ hk'aw lo k'ai leh le ca hiˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ gaˇ ve k'o le hiˇ gaˇ leh ca hiˇ k'oˆ leh caˉ daꞈ gaˇ ve k'o maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o ngaˬ ca k'oˆ la laˇ le. Yawˇ yehˬ lo shiˍ maˍ laˇ hk'a dehꞈ ca hiˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh le k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui maˍ ve sheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve cuˇ yiˍ chi awˬ hk'a leh awˬ le cheuˬ jaˇ daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ maˇ puiˉ naˉ maˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hui htaꞈ g'a cuˇ ve. Hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ moˍ paˉ lo le yawˇ hui nyiˇ g'aˇ htaꞈ taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui taˍ awˬ laꞈ shawˍ chi awˬ hk'a leh awˬ maˇ maˇ ve yoˬ le i ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ awˬ bon te leh haꞈ yuˬ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn peuˬ tawˇ yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ ehˉ le maˇ maˇ htawˇ kaꞈ haꞈ yuˬ k'ai laˇ ve saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ te leh le maˍ laˇ sheˆ laˇ taˉ ve saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ awˬ lawn peuˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o taˍ henˇ htaˇ chi awˬ chaw maˇ jaˇ mehˍ le. 35 g'aˇ hk'a gaˬ cawˬ ve k'o, kiˇ boˆ henˇ paˍ k'o ngaˇ g'aˇ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o tiꞈ henˇ paˍ chi 30 g'aˇ cawˬ ve k'o taˍ henˇ htaˇ k'o, hk'a te leh g'awˬ henˇ g'awˬ henˇ leh hk'e awˬ leh meuˇ g'a k'o yaꞈ puiˉ haˉ chaw le ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ henˇ taˉ ve yaˇ nehˬ teˇ moˍ 19 g'aˇ ceh cawˬ a taˉ lawˬ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o hk'a leh yawˇ hui liꞈ henˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw leh liꞈ g'a ca henˇ ve, teˇ hpaˍ k'o kanˉ maˇ taˇ ve htaꞈ pa taw leh k'oˆ leh le a caˇ myoˇ myoˇ te leh le k'ai g'a jehˇ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ. Teˇ hpaˍ k'o teˇ taw k'ai neˇ teˇ g'aˇ lehˬ maˇ henˇ gaˇ-oˬ k'oˆ leh le baˬ ve teˇ moˍ kaꞈ cawˬ lawˬ. Hk'e k'o chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'uiˬ chi chi g'awˇ aˬ miˍ toꞈ ve hk'e k'oˆ ve le. Chi g'awˇ aˬ miˍ toˉ kuiˬ piˇ-a laˬ haˉ hoꞈ-e teˇ g'aˇ la k'o teˇ hkui k'o teˇ hkui teˇ suh sheˍ ve. Oˇ hk'e hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ lawˬ. Nyi ma tu k'o tu htaˇ teˇ hkui ceh g'aˇ ca pawˆ keu la ve, hk'e k'o k'awꞈ te tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ a ciˉ haˍ k'o le haˍ kuiˬ mawˬ a k'o, baˬ ve nyi ma teˇ hpaˍ cawˬ lawˬ. Hk'e k'o awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai jawˬ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve nyi ma maˇ cawˬ tcuh gaˇ le. Nyi ma zuhˆ e te leh, henˇ a k'oˆ leh dawˇ chehˇ-oˬ k'o, maˇ puiˉ puiˉ htaˇ hk'a gaˬ le, hk'a dehꞈ henˇ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon le, hk'a dehꞈ henˇ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ maˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, hoiˍ hkanˇ yaˇ nehˬ awˬ moˍ kaꞈ a nyi hk'awꞈ kaꞈ henˇ la ve hk'e le, ceh hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ henˇ la ve hkawꞈ g'aˇ le, a sheh liꞈ hkawˇ k'a k'ai ve hkawꞈ g'aˇ teˇ hpaˍ, ceh hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ henˇ la ve hk'a shuˍ le, cheuˬ la yoˬ lawˬ, puiˉ la-oˬ lawˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ k'o chi aꞈ kehˉ k'awꞈ puiˉ la cheuˬ la piˇ. Hk'e k'o hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ le. Hk'e k'o taˍ henˇ htaˇ k'o teˇ hkeh te aˉ leh baˬ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ te tcuh gaˇ. Hk'e k'o cehˬ hk'awꞈ henˇ aˉ k'o, oˇ ngaˬ chi awˬ hk'a leh chi hk'e ceh puiˉ-oˬ k'o taˍ-oˬ k'oˆ leh le, baˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ te tcuh gaˇ. A shu aˉ hk'aw chehˇ a leh kaꞈ chi teˇ hkui k'o hk'a leh awˬ le, yaꞈ sheh saˍ laꞈ cawˇ miˇ bon maˍ ve hk'e le, online hk'oˆ lo le henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hk'a biˇ cawˬ ve, hk'e k'o a cheˬ hkanˍ tiˇ niˇ g'a cawˬ ve kawˆ k'o hk'aˬ hk'e g'a te tiˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ hk'e le, hk'e k'o lehˆ hkaˆ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, hk'e k'o oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh henˇ yuˬ sheˍ le. Oˇ ve online hk'oˆ lo maˇ henˇ gaˇ k'o, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e le, saˍ laꞈ htuˇ naiˬ geh lo ca henˇ kaꞈ hpehꞈ ve le, k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai nehˉ hk'awꞈ k'o hk'a leh awˬ chi aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ puiˉ jaˇ ve le, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o cehˬ hk'awꞈ henˇ peuˬ a leh nehˉ hk'awꞈ k'o maˇ henˇ la-o ve k'oˆ ve kaꞈ taˇ hk'awꞈ hpehꞈ piˇ. Nehˉ hk'awꞈ k'o k'awꞈ henˇ la leh chi aꞈ kehˉ teˇ hk'ehꞈ le k'awꞈ cheuˬ la ve, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ la piˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ haˍ paˍ lonˉ henˇ a-oˬ leh le, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ taˍ leh bon yehˬ maˇ la-oˬ mehˍ k'oˆ ve kaꞈ taˇ te le. Hk'e k'o teˇ haˍ paˍ lonˉ henˇ a ve a pa taw leh hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ a taˍ leh le, awˬ ngaˬ chi teˇ shiˉ tiꞈ hteˇ a leh liꞈ hkawˇ k'a gaˇ ve k'oˆ ma le, ca k'oˆ laꞈ hteˇ k'a g'a ve yoˬ. Kiˇ boˆ hteˇ a leh k'a gaˇ ve k'oˆ ma le, ca k'oˆ laꞈ ca hteˇ leh ca chiˇ mvuh laˇ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le te tuˬ awˬ pon k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon yehˬ miˉ hpaw laˇ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le a moˍ pehˆ te a laˇ leh chi teˇ hkui mawˬ leh shawˉ pawˍ teˇ shiˉ k'o lehˬ a moˍ taˇ te a laˇ k'oˆ gaˇ ve le. Teˇ shiˉ le le G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ 5 naˍ riˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui cawˬ yaˇ ehˉ Sunday School bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ cawˬ le awˬ na e teˇ htehꞈ awˬ hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ bon lawˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ moˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ le, yaˇ nehˬ awˬ moˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ hk'e k'o committee ဝင် teˇ hpaˍ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ ဖိတ်စာ ca piˇ laˇ tuˬ yoˬ. ဖိတ်စာ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ အစည်းအဝေး te tuˬ yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ ma chi hkawꞈ ha pa taˍ leh အထူးနေ့ teˇ hpaˍ cawˬ ve, chi teˇ ha pa k'o aˬ htoꞈ ma te gaˇ ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ ha pa k'o aˬ htoꞈ ma eˍ daꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui jeˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ 5 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh ngaˬ hui jeˬ daꞈ ve htaꞈ taˍ te tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui KLBBS leh le KLBA venˇ awˬ hk'aw lo cehˬ hk'awꞈ liꞈ henˇ la ve bawˬ daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ teˇ g'aˇ shiˍ ve, yawˇ hui ve ကိုယ်စား chi awˬ hk'a leh a shaˍ awˬ miˇ hkeˍ hpaˇ hkeˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui a shaˍ awˬ mvuhˇ teˇ hpaˍ cawˬ, dawˬ faˇ daˇ dawˬ maˇ daˇ teˇ hpaˍ le, awˬ bon te leh nawˬ hui kaꞈ taˆ la laˇ sheˍ. Hk'e k'o nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ k'o kaꞈ saˍ laꞈ Pawˇluꞈ geh teˇ geh awˬ hoˉ nyiˇ g'aˇ le teˇ hk'awꞈ le ngaˬ hui leuˆ piˇ jaw ve hk'e le, saˍ laꞈ Pawˇluꞈ geh teˇ geh awˬ hoˉ nyiˇ g'aˇ kaꞈ taˆ la la tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi awˬ hk'a leh a seˍ seˍ yuˬ k'ai tuˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi awˬ KLBA nehˬ yaˇ nehˬ ဌာန le dawˇ nawˇ shiˉ nyi hpehꞈ ve, chi htaꞈ pa taw leh hk'e k'o pawˇ daꞈ bon lawˬ ve kaꞈ teˇ kaˬ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi pawˇ daꞈ bon lawˬ ve aꞈ maˇ k'ai-oˬ. Ngaˬ hui chi awˬ hk'a leh chaw bon yehˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ taw bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ teˇ taw yuˬ aˉ. Peuˬ k'o nyiˇ taw teˇ taw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'awꞈ awˬ suhˉ laˬ ve le, liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ bawˬ daꞈ nyiˇ bawˬ daꞈ ve maˇ k'oˆ le, awˬ baˬ awˬ chehˇ ve awˬ suhˉ naˉ cehˬ hk'awꞈ leh bon yehˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh bon lawˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o cehˬ hk'awꞈ leh awˉ lawˉ peu teˇ hk'awꞈ venˇ hk'aw lo chehˇ leh liꞈ henˇ la ve yoˬ k'oˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ naˉ, yaˇ miˇ ma maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ taw yuˬ tuˬ yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve leh jawˇmawˇ paˍ jawˇmawˇ ma leuˆ laˇ ve teˇ hpaˍ le ngaˬ hui te laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o awˬ suhˉ hk'a meh ve hk'a peu-eˬ le daꞈ jiˇ te laˇ mehˍ k'oˆ leh le shaˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui sheh k'ai laˇ tuˬ ve Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve htaꞈ nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ teˇ pfuhꞈ, shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'a laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ saiˉ taˇ luˬ neˆ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ teˇ shiˉ k'o, hk'a peu-eˬ shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'a laˇ sheˍ. Hk'e k'o, g'aw hk'awꞈ daꞈ ve htaꞈ Yawˇlaꞈ, solo k'a chiˇ mvuh ve htaꞈ KWBS liꞈ hpu henˇ yaˇ liꞈ teˇ pfuhꞈ, solo k'a chiˇ mvuh ve htaꞈ gu e laˇ sheˍ. Hk'e k'o, bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ ve tcuh suhˉ le ngaˬ yuˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ saˍ laꞈ ma na shiˉ bon le yawˇ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ leh ngaˬ hui jawˇmawˇ paˍ jawˇmawˇ ma leuˆ ve teˇ taw le ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, shawˉ pawˍ teˇ shiˉ te k'ai tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ gaˬ la leh le, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la ve yaˇ nehˬ yaˇ nu yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, g'a ga chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Leuˆ leh bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve saˍ laꞈ Htawˇ Miˆ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ mvuhˇ goˇ teˇ mvuhˇ goˇ le teˇ ha pa pa hk'a dehꞈ hiˇ laˇ taˍ ve le yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui mawˇ hpehˇ ka sheˍ htaˇ, kaꞈ mvuhˬ liꞈ teˇ maˬ ka taˉ tuˬ ve, kaꞈ mvuhˬ liꞈ naˍ baꞈ 170. shiˍ htawˇ, mui caˇ ve maˇ bawˬ. Hk'a maˆ hkui kaꞈ yawˇ hui maˇ dawˇ haˍ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, shu k'oˆ hkawˇ na shu ceˬ te chehˇ ve. Laˇ hpu tuˬ ceˇ ceˇ tuˬ g'awˇ ve awˬ daꞈ g'a-oˬ, mui caˇ ve paw mawˬ cawˬ kaꞈ pawˆ k'awꞈ-oˬ. Hkeuꞈ bvuhˆ leh caˇ maˇ bvuhˆ, paw sha laˇ hk'aˇ maˇ mawˬ, shaˍ te shaˍ k'oˆ haˍ g'awˇ suh laˇ yoˬ. Mui caˇ ve tiˉ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Cuˇ yiˍ maˇ yiˍ htawˇ ca tuˬ lo jaˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ pawˆ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la tuˬ co caˇ yoˬ. Lawˬ k'aˉ ha k'aˉ tiˉ hpfuhˆ leh chehˇ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw hkeuꞈ hpehꞈ la mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ liˇ liꞈ maˇ shiˍ htawˇ, mui caˇ ve maˇ bawˬ. Hk'a maˆ hkeuꞈ kaꞈ yawˇ hui maˇ dawˇ haˍ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, shu k'oˆ hkawˇ na shu ceˬ te chehˇ ve. Laˇ hpu tuˬ ceˇ ceˇ tuˬ g'awˇ ve awˬ daꞈ g'a-oˬ, mui caˇ ve paw mawˬ cawˬ kaꞈ pawˆ k'awꞈ-oˬ. Hkeuꞈ bvuhˆ leh caˇ maˇ bvuhˆ, paw sha laˇ hk'aˇ maˇ mawˬ, shaˍ te shaˍ k'oˆ haˍ g'awˇ suh laˇ yoˬ. Mui caˇ ve tiˉ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Cuˇ yiˍ maˇ yiˍ htawˇ ca tuˬ lo jaˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ pawˆ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la tuˬ co caˇ yoˬ. Lawˬ k'aˉ ha k'aˉ tiˉ hpfuhˆ leh chehˇ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw hkeuꞈ hpehꞈ la mehˍ. Mui caˇ ve tiˉ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Cuˇ yiˍ maˇ yiˍ htawˇ ca tuˬ lo jaˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ pawˆ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la